Chana chandu mea lo me manglaba. Dini pu chame tengan zagaro. Snete tenyo English hapata ya unit 10. Why improve communication skill? Sato yi swayin mea ko ba jang tote ao lo tindale. Tengan lam sakin auka megong le di phit ao. Question number 1. Are you a good speaker or a poor speaker? Why? Are you a good speaker mean has scarpio count to the ula or the rim ho a poor speaker? Scarpio nyan to the ula. Why? Bajang. Question number 2. Where can poor communication be the biggest problem at home, school, or work? Why? Where? Beniyama. Poor communication. Sasanyi nyan jinti can be the biggest problem. Piatana ajizong pinaindale at home. Mala. School, chow mala, or the rim ho, work, alone mala. Why? Bajang. Question number 3. Do you think communication skills are important for you? Why or why not? Do you think communication skills are important for you? Why? Or why not? Communication skills are the abilities to convey our ideas, feelings, attitudes, perceptions, wants, needs, knowledge, etc. Communication skills ဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်တွေဟာအားဖြစ်ကြပါတယ် The abilities စွမ်းရည်တွေ to convey သိရှိဖို့ရန် our ideas ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ကူးတွေ feelings ခံစားချက်တွေ attitudes သဘောထားတွေ perception အသိအမြင်တွေ wants လိုအင်ဆန္ဒတွေ needs လိုအပ်ချက်တွေ knowledge အသိပညာဘုဒ္ဓ etc. အစရှိသဖြင့် in a precise and lucid manner in a precise တိကျပြီးတော့ and lucid manner နားလည်လွယ်တဲ့အမူအရာတွေနဲ့ in accordance with the attention ရည်ရွယ်ချက်နဲ့အညီ of the person လူပုဂ္ဂိုလ်တွေ communicating the message သတင်းစကားပြောတဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့အညီနားလည်လွယ်သောမူအရာတွေတိကျမှန်ကန်ပြီးကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ကူးတွေခံစားချက်တွေသဘောထားတွေအသိအမြင်တွေလိုအင်ဆန္ဒတွေလိုအပ်ချက်တွေနဲ့အသိပညာဘုဒ္ဓအစရှိသောအရာတွေကိုသိရှိစေတဲ့စွမ်းရည်တွေဖြစ်ပါတယ် Either in the spoken or written form face to face or via communication devices Either in the spoken အပြောပုံစံနဲ့ဖြစ်စေ or written form အရေးပုံစံနဲ့ဖြစ်စေ face to face မျက်နှာချင်းဆိုင်၍ဖြစ်စေ or သို့မဟုတ် via communication devices ဆက်သွယ်ရေးပစ္စည်းများမှတဆင့်ဖြစ်စေအဲ့လိုဘယ်လိုပစ္စည်းလဲဆို such as phone email and video conferencing email video conferencing video အစည်းအဝေးနဲ့ဖုန်းကဲ့သို့သော electronic ဆက်သွယ်ရေးပစ္စည်းများမှတဆင့်ဖြစ်စေမျက်နှာချင်းဆိုင်မှဖြစ်စေရေးသား၍တစ်ပုံပြော၍တစ်မျိုးအစရှိသဖြင့်သတင်းစကားပြောသူရဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့အညီနားလည်လွယ်သောအမူအရာတွေနဲ့တိကျမှန်ကန်ခြင်းအစရှိသောအရာတွေကိုသိရှိစေတဲ့ skills တွေဖြစ်ပါတယ် Since communications is usually a two-way interaction between two or more persons, one must also include listening and reading skills among the communication skills. Since communication ဆက်ဆံရေးဆိုတာ is usually များသောအားဖြင့် a two-way interaction အပြန်အလှန်နှစ်ဦးနှစ်ဖက်အကျိုးရှိသောအရာတစ်ခုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် between two or more person လူနှစ်ယောက်သို့မဟုတ်နှစ်ယောက်တဲ့ပိုသောလူတွေကြားမှာအပြန်အလှန်အကျိုးရှိသောအရာဖြစ်လို့ one must also include တစ်ခုမှာပါဝင်ရမယ် listening and reading skills အကြားနဲ့အဖတ်စွမ်းရည်တွေ among the communication skills ဆက်ဆံရေးစွမ်းရည်တွေထဲမှာတစ်စုံတစ်ယောက်ကတော့အကြားစွမ်းရည်နဲ့ reading skill အဖတ်စွမ်းရည်တွေကိုပါဝင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Communication is not just merely using words. Communication ဆက်ဆံရေးဆိုတာ is
not မဟုတ်ပါဘူး just ဒါလည်း merely သက်သက် using words စကားလုံးတွေအသုံးပြုခြင်းသက်သက်တာတော့မဟုတ်ပါဘူး Spoken communications also involves the use of a variety of features to express different nuances of meaning such as body language which includes facial expressions, postures, gestures, tone of voice, eye contact, proximity between speaker and listener, etc. Spoken communication စကားပြောဆက်ဆံရေးဆိုတဲ့နေရာမှာ also involves ပါဝင်ပါတယ် the use အသုံးပြုမှု of a variety of features သင်ပြင်လက္ခဏာအမျိုးမျိုးအသုံးပြုမှုပါဝင်တယ် to express ဖော်ပြဖို့ရာ different nuances different မတူညီသော nuances အဓိပ္ပာယ်ကွဲပြားမှုတွေ of meanings nuances of meaning မတူညီသောအဓိပ္ပာယ်ကွဲပြားမှုတွေကိုဖော်ပြဖို့ရာ such as ကဲ့သို့သော body language ခန္ဓာကိုယ်ဘာသာစကား which includes အဲ့ဒီမှာဘာတွေပါဝင်လဲဆိုလို့ရှိရင် facial expressions မျက်နှာထားမျက်နှာအမူအရာ postures ကိုယ်ဟန်အနေထားတွေ gestures လက်ဟန်ခြေဟန်တွေ tone of voice တန်နေတန်ထားတွေနဲ့ eye contact မျက်လုံးအကြည့်တွေ proximity between speaker and listener etc ပြောသူနဲ့နားထောင်သူကြားမှာရှိနေတဲ့ထိစပ်မှုအစရှိသောအရာတွေပါဝင်ပါတယ် On the other hand, written communication exploits choice of words, order of words, sentence patterns, the sound system of the language concerned, the organization of text, sight, and design of letters of the alphabet, etc., to gain specific communication efforts. On the other hand,အခြားတစ်ဖက်မှာတော့ written communication အရေးဆက်ဆံရေးဆိုတဲ့နေရာမှာ exploits အသုံးချပါတယ် choice of words စကားလုံးရွေးချယ်မှုဆိုင်ရာတွေ order of words စကားလုံးအစီအစဉ်တွေ sentence patterns ဝါကျပုံစံတွေ the sound system of the language concerned the sound system အသံစနစ် of the language concerned ခုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဘာသာစကားရဲ့အသံစနစ်တွေ the organization of text, sight, and design of the letters of the alphabet, etc. Letter of the alphabet အခရာစကားလုံးတွေရဲ့ design တွေ sight အရွယ်အစားတွေ text စာသားတွေရဲ့ organization ဖွဲ့စည်းပုံတွေမှာပါဝင်ပါတယ်။ဘာလုပ်ဖို့လဲဆိုရင် to gain ရရှိဖို့ရယ် specific communication efforts ထူးခြားသောဆက်သွယ်မှုဆိုင်ရာအကျိုးသက်ရောက်မှုတွေကိုရရှိစေဖို့အတွက်အခရာစကားလုံးတွေနဲ့ design တွေအရွယ်အစားတွေစာသားတွေရဲ့ဖွဲ့စည်းပုံတွေအသုံးပြုသောဘာသာစကားများရဲ့အသံစနစ်တွေဝါကျတိဆောက်ပုံတွေစကားလုံးအစီအစဉ်တွေနဲ့စကားလုံးရွေးချယ်မှုတွေအစရှိသောအရာတွေကိုအကျိုးရှိရှိအသုံးပြုခြင်းဖြစ်ပါတယ် In addition, an interpretation of human communications is made more complex due to the fact that more than one meaning can be conveyed by a single utterance, and indirectness is frequently used to communicate different shades of meanings, including the opposite of what is said. In addition, an interpretation of human communication လူသားဆက်ဆံရေးရဲ့အနက်အဓိပ္ပာယ်သည် is made more complex ပို၍ရှုပ်ထွေးအောင်ပြုလုပ်ပါတယ် due to the fact ဒီလိုအချက်ကြောင့် that ဘာလဲဆိုတော့ more than one meaning အဓိပ္ပာယ်တစ်ခုထက်ပိုနေတယ် can be conveyed ပေးနိုင်သော by a single utterance စကားလေးတစ်ခွန်းကအဓိပ္ပာယ်တစ်ခုထက်ပိုပြီးပေးနိုင်တဲ့အတွက်အချက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့လူသားဆက်ဆံရေးအနက်အဓိပ္ပာယ်သည် more complex ပို၍ရှုပ်ထွေးပါတယ် and ပြီးတော့ indirectness သွယ်ဝိုက်ခြင်း is frequently used မကြာခဏအသုံးပြုတယ် to communicate different shades of meaning အနက်အဓိပ္ပာယ်အမျိုးမျိုးကိုရှင်းလင်းအောင်ပြောဖို့အတွက်သွယ်ဝိုက်ခြင်းဆိုတဲ့အရာတွေကိုမကြာခဏသုံးပါတယ်
including the opposite of what is said. ပြောလိုတဲ့အကြောင်းအရာရဲ့စန့်ကျင်ဘက်အချက်တွေအပါအဝင်အနက်တိတ်ပဲအမျိုးမျိုးကိုရှင်းလင်းအောင်ပြောပြဖို့ရန်တွဲဝိုက်ချင်းဆိုတဲ့အရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကလည်းမကြာခဏသုံးတယ်ဒါကြောင့်မလို့ more complex ဖြစ်ပါတယ် Moreover, such non-verbal features as the style or color of one's clothes and hair, and for women and some men, the use of certain kinds of jewelry, makeup, lipstick, perfume, etc. may be employed to subtly convey information about the personality of a person. Moreover, ဒါအပြင် such non-verbal features စကားမဟုတ်တဲ့အင်္ဂါရပ်တွေ as the style and color ပုံစံနဲ့ color အရောင် of one clothes and hair တစ်စုံတစ်ယောက်ရဲ့အဝတ်အစားနဲ့သပင်ပုံစံနဲ့အရောင်အစရှိသောစကားမဟုတ်တဲ့အင်္ဂါရပ်တွေ and ပြီးတော့ for women and some men အမျိုးသမီးတွေနဲ့အချို့သောအမျိုးသားတွေရဲ့ the use of certain kind of jewelry လက်ဝတ်ရတနာပုံစံအချို့ရဲ့အသုံးပြုခြင်း makeup အသုံးပြုခြင်း lipstick နှာခမ်းနီ perfume ရေမွေးအစရှိသဖြင့် etc. ဒီအရာတွေအလုံးဟာ may be employed သုံးနိုင်တယ် to subtly convey information သတင်းစကားတွေကိုရရှိဖို့ရန် subtly ဆိုတိမ်မွေ့စွာရရှိဖို့ရန် about the personality of a person လူပုဂ္ဂိုလ်တစ်ဦးတစ်ယောက်ရဲ့ကိုယ်ရည်ကိုယ်သွေးနဲ့ပတ်သက်သော information သတင်းချက်လက်တွေကို subtly convey ညင်သာစွာတိမ်မွေ့စွာရရှိဖို့ရန်အတွက်အသုံးပြုနိုင်ပါတယ်ဒီနေ့သင်ခန်းစာကိုဒီမှာပဲရပ်နားပါမယ်နောက်ထပ်သင်ခန်းစာတွေမှာဆက်လက်တူပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြရအောင်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်